الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал, къардашлар, къутлайман сизин барыгъызны да, гьажгъа баргъанланы, этген ибадатлар, тавафларыгъыз, саъюларыгъыз, Арафагъыз, Муздалифа, бары да, бары да этген ибадатларыгъызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Юрт саялы, общий Расулуллагьны умматына этген дуаларыгъызны да Аллагь барын да, барын да къабул этсин, я Аллагь. Йылдан йыл етишмеге де, етишип болмай къалгъанлагъа Аллагьу Таала гюч, къудрат берсин, я Аллагь. Бизге, къардашлар, йылны 12-нчи айы, ахырынчы гюнлери йылны, бусурман айларындан йылны ахырынчы гюнлери. Бизге янгы йыл гележек, Аллагь буюрса, тангала тюгюл, бирсигюн. Тангала йылны ахырынчы гюню. Къаттыгюн, воскресенье гюн, биринчи гюню, къардашлар, бизин бусурман янгы йылны. Аллагьу Таала, къардашлар, Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. Аллагь айта, къардашлар, вообще оьзю яратылгъандан берли дюнья ёкъ эди, къардашлар. Аллагь шу дюньяны яратгъандан башлап 12 ай болгъан. Дюнья башында, масала, 15 ай болуп болмагъан, къардашлар. Шу сиз бу сагьатгъы 12 айны йимик, шу нече миллион йыл алда дюнья тувгъан буса, Аллагь яратгъан буса, шу биринчи гюн Аллагь шуну яратгъандан берли, къардашлар, Аллагь яратгъан 12 ай. Аллагьу Таала оьзю де айта: «Шуну яратгъанман мен 12 ай этип». Аллагьны китабында, Къуранда шо кюйде языла. Шуну яратгъандан башлап, кёклени, ерлени яратгъандан башлап, дагъы бир зат алышынмагъан, къардашлар. 12 ай бар шу савлай йылны ичинде. Шо яралгъандан гюнден башлап дёртюсю шоланы гьарам ай. Рамазан ай, масала, 1500 йыл алда боламыса, Ашура гюн бир дагъы онча боламыса, мунча боламыса, шо гьарам айлар деп айта, къардашлар. Зулкъаъда, Зулгьижжа, Мугьаррам ай. Уьчюсю де бирче геле, Ражаб ай айрыча геле. Шу дёрт де ай Аллагьу Таала оьзю ичинде гьюрмат этген, оьлтюрме бир-бирин гьарам этген, Аллагьу Таала дюнья яралгъанлы шу дёрт де ай сыйлы айлар да геле, къардашлар. Шу сиз юрютеген дин, Аллагьны Къуранындан гелген дин, тюз дин. Гёрегиз, шунда сиз бир-биригизге зулму этмегиз, напсларыгъызгъа да зулму этмегиз, гюнагь къазанмагъыз. Шу дёрт айны ичинде, къардашлар, гьарам айланы ичинде ябушма ярамай, оьлтюрме ярамай, дав этме ярамай. Амма сизге чапгъын этсе, Аллагь айта, мушриклер сизге чапгъын этсе, сиз де уругъуз дей олагъа. Амма сиз башлап биревге де чапгъын этмегиз дей. Сиз билигиз, Аллагьу Таала оьзюнден къоркъагъанларындан бирче бола гьар заман деп, Аллагьу Таала Къуран аятда, Тавбаны 36-нчы аятында гелтирген шу бизге шу аят. Муну маънасы, къардашлар, биз бу сагьат Зулкъаъда, Зулгьижжаны ичиндебиз бу сагьат. Гьажны айы Зулгьижжа. Гьарам айланы экинчисиндебиз. Бу оьлтюрмек деп айтагъан зат, къардашлар, любой бусурмангъа, любой рядовой бусурман болсун, кимси болсун, оьлтюрмек, биринчилей тюбек алып урмакъ деп айтагъан зат бар халкъгъа геле. Гьатта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманындан берли капирлер де шу дёрт айны ичинде чыгъа болгъан дей севдюгерге. Неге? Не капири, не мушрик, не бусурман, не бир ирли инсан ябушмайгъан парахат айлар болгъан дёрт ай. Ёкъ, бизин арабызда всё равно гьарам айлар да ёкъ, сыйлы айлар да ёкъ, Аллагьны сыйлы гюнлери де ёкъ биревлеге, биревлер оьлтюрмекге гьасирет дагъы. Шону учун билип къоюгъуз, шу дёрт ай къачан ярай буса да, шу дёрт айны ичинде ярамай, къардашлар. Экинчи айдабыз, Зулгьижжадабыз биз. Гьали гележек Мугьаррам ай. Йылны башы, йылны ахыры, йылны башы. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, гьадисинде: заманлар шулай юрюлюп тура дей. Аллагь оьзю яратгъандан берли, Пайхаммар айта, шу кюйде 12 ай юрюлюп тура. Ичинден дёртюсю гьарам айлар, сыйлы айлар. Ичинде не урма ярамай, не этме ярамай, зулму этме ярамай деп Пайхаммарны гьадиси де бар, алейгьиссалату вассалам. Ибну Аббас гелтире, къардашлар, ким ахырынчы гюн, тангала ахырынчы гюн, бирисигюн биринчи гюн бола дагъы. Ким ахырынчы Зулгьижжа айны тутса, Мугьаррам айны йылны башы биринчи гюнде тутса, Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны, йылны оразамдан битдиртип, янгы йылны оразамдан башлангъанда йимик сурат шолай болажакъ. Инсанны 50 йыл этген кафараты, гюнагьларына кафарат да болажакъ деген Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаллам. Шулай бир сыйлы айлагъа геле турабыз, къардашлар. Йыл деп айтагъан зат не зат? Йыл гетип турагъан зат. Гьали день рождения деп айта чы. День рождения этме сюе биревлер, англатаман деп, я, день рождения яшлар сюе, о, бу сюе. Масала, уьй ичинде, ожакъны ичинде онов бар буса, йыл узагъында 10 керен день рождения этме тарыкъ. Сонг беш-алтав оьлген буса, йылларын этме тарыкъ. Дагъы зат этмей, гьар гюн день рождения, оьлген гюню. День рождения, оьлген гюню. Тийишмей бир зат да шолар. Шону учун да Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Йылны ахырында этигиз шулай дуа: гьей Есим Аллагь, йыл гете тура». Мен муну арапчасы бар да, булай оьзюгюз сёзлерин айтыгъыз, къардашлар. Оьзюгюз сёзлеринден болажакъ: «Эй Есим Аллагь, йыл гете тура, болагъанны этдим, болмайгъандан, Аллагь, геч къой. Янгы йылгъа мени сав-саламат гийдир, янгы йыл магъа ибадат этмеге гюч бер, Аллагь», — деп шулай этген затларына барына тавба этип, янгыдан ният этсе янгы йылгъа, иблис алайгьи лаънат гелтире, къардашлар, савлай йыл булар гьаракат этген бизин адашдырмагъа. Бу буса бары да биз этген затны барын да пуч этип къойду, зая этип къойду. Неге? Аллагьу Таала ахыр, лап да зат, макъталгъан зат ахыр. Йылны ахырында тавба этмек, йылны башы буса ният этип, яхшы ният башламакъ. Муна шу, къардашлар, бизин динибиз айтагъан ёллар шу. Мугьаррам ай, къардашлар,